Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel namuntlha of course hi ta hi khelela hi album ya hosi ngoma Mister Post ya 2025 tracklist vhele vhele ya ma 2K aka the post eya ta vuya mama so later vhele vhele hi ti 29 ta September hayi hosi ngoma Mister Post a yi fike yi endla e live laha vhele vhele yi karhi yi hi tivisa ku hayi ya yi le ndleleni mani na cover I mean like track list na clip so laha ka live yi ni hlekise laha ka intro la twana this section Yeah, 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 yeah. Stupid baby, baby. I'm coming, I'm coming now. Yi ri spitiri baby yi ri ri hayi kombisini ku hayi ya rap vhele vhele and stuff like that hi ta hi kha hi swi referensa further on and stuff like that so hi ngo vheta vhele vhele ya ka cover ivi yi posta hi cover unfortunately it was too late I was not able to make a video later a swi nga ta koteka so ya yi fike yi veka la cover ya yona leyi hi nga ta hi kha hi pfula kwalano ya loko hi pfula on top hi vheta hi swona ku tsala ku the post ya leswi yi nga endlisa xiswona a hi voni a title like in this format yo vekela the post le henhla le and stuff like that ku maybe yi twise ku already yi hi nyike ku title track hi yini ka front cover I guess yi swi endlise xisweswo ya even then very very king ka track list number 1 very ima 2K featuring Colby okay okay hayi hi voni hosi ngoma Mister Post yi ri busy na swa ma 2K ya kasi ko va a track vhele vhele yi dedicated to my 2K so ha leta vhele vhele yi tlhela yi posta a link ya clip yi chele on YouTube ka his channel vhele vhele so ya already yo yi tirhe kahle so I think lexi hi nga ta xi endla hi ngo tlhe yi vekela kwalawa but ni ta tlhela ni yi cut out obviously loko se yi humile mara hi ngo yi vekela laha hi twa ku yi ri yini then mi ta judge for yourself ku mi yi twisa ku yini one need the campagnas or not a hi fakeni la. Machangani makaneta he n'wana mhani no va nene me kati no va nene kasi oh no va nene kasi vakhalabya mi talela hi swifambo va ta ka va nga voni n'wana lava histra va hi tivela va tiva sayense na thekinoloji se hi ya tlanga na ma 2000 hi ya tlanga na ma 2K a hi lavi tinjhovola a hi lavi xibelani ku laveka tibamxotonyana na xitepezane a hi lavi magogola tlhelani makokwani ku laveka swilo swa vana swilo swa ma 2K a hi lavi tinjhovola a hi lavi xibelani ku laveka tibamxotonyana na xitepezane a hi lavi magogola tlhelani makokwani ku laveka swilo swa vana swilo swa ma 2K sesitala mina ma 2K they call me daddy boss sesitala mina ma 2K they call me daddy boss sesitala mina ma 2K they call me daddy boss ni kombela ku hi vuya ka this section mi twi section leyi twana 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 yes Eya yi le ku trend-eni layeni leyi eyi ni vona ni vona ma-rap ya kha ya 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 ri ku hlekeni on Facebook a ni tivi if vo hleka or vo praise na. So hayi after that clip hi fike hi vona Black Myth a kha ku maniga xigazini kahle se a ni tivi ku like o praise or o hleka it's a bit complicated mhani ta ku ya mhani ta ku o hleka hi ku twisisa ka mina I think maybe he's laughing ku vele ku va joinin vo vo Black Myth I guess so leswi ndzi swi twisaka swona ene hi swona vhele vhele ku sungula yini swi na yena va vhele vhele fambi hi layeni yaleyo se ku nghena vo Hosi the Boss I don't know maybe so mna ah na Bliss Boy wa kona Bliss Boy I'm not sure maybe o praise ana ni vona a humile kun'wana la la nga faka kombisa ku a hi lavi njhovo la a hleka tlhaku hot general loko munhu a tsala swi a hleka tlhaku hot swa ku maybe i va kha tala okay okay yeah, yeah. It's mixed up, it's mixed up for now. I think maybe loko track se yi helerini yeah yeah okay for now I have no say mi nga vula ku n'we mi ri yini. Mara hayi overall a ni track ya twala I think yi tlule swin'wana ze swi ni the master T hinkwenu clip yi twini yi ve very clear clip la and the stuff like that a ngo hindza ngo hindza. Oh kambe la yi ri featuring Khulu B ku na Khulu B ko ka yi za yi n'wi twa so ko track ya le byaleni a ni ya twa ku i track ya le byaleni swi ngo ka kombiseni ku a va lava gogo la ku laveka ma 2K va lava swilo swa manguva lawa and stuff like that. And then vhele vhele khe hundza hi khe hi ku track number 2 Mafela Sopo. Ti ni hleketisa na risimu leri ra xigevenga leki ku exi xi onhe ngopfu a ku na hi xi reference so Mafela Sopo vhele vhele generally generally i risimu ro tiputa laha mi kuma ku va ku ri munhu a ri karhi a accuse-iwa hi swilo leswi a nga swi endlangiki in general swi va swi tshamise sweswo loko munhu i Mafela Sopo swo karhi i va a nga swi endlangi u accuse-iwa u endle swo karhi a kha a nga swi endlangi leswi Mafela Sopo vhele vhele yi va yi kha yi tshamise swona in general. But at the same time hi nga tlhela yi extend this track ya Mafela Sopo in a way yo mi kuma ku hi nga vula ku yes a ku ri ku yiviweni mara wena i ximunhwani nyana so so wo fela wo Mafela Sopo because ti-big fish ti le henhla le it's more like ni le ka scam nyana mi kuma ku na ti-big fish le henhla le mara in general ku khomiwa ti-small boys leti xavisaka laha hansi and stuff like that. Yeah, and then vhele vhele hi khe hi hundza hi khe hi ya ka track number 3 ku na danger okay ku na danger ka chavisa eyi I'm not going to lie ku nga ku na danger yini danger ti tele mara ya twala ku na ku chavisa ko karhi hayi I'm not going to lie then track number 4 connection featuring Magigwane DJ Gift DJ Gift i kona swi ni hlamarisa ku why la a tsariwe as Magigwane ma ni like not as DJ Gift ma swi tiva why swi ni hlamarisa it's because loko ku ri ku tsariwe as Magigwane ku nga ri inani i DJ Gift it means it's not going to be credited ka this track loko ku hava ku ta va na credit because hi ye DJ Gift online a hi Magigwana yi twisisa so I think a fika va swi lunghizeni or va nga swi lunghiza in future because DJ Gift i nge credit ku tsariwe Magigwana i fike va DJ Gift ku na ti-royalties kota ku claim and stuff like that so hopefully next time swi nga lunghiziwa. I think hi nga yi hlamusela ya maybe in two ways but the first one twa hi yo yi na ku yi make sense vhele vhele connection twi na ku yi na nhlamuselo yin'we musi yi twala ku ri a connection connection tanihileswi swi vona ku vhele vhele ku these days ku tirha ti-connections swi komba yi fambe hi line yeleyo ya maybe na mintirho yi nga kombisa in that format ya ku tirha ti-connections man hambileswi nkarhi wun'wani swi khelaka matluka loko munhu a kuma ntirho hi connection. Is it on the system now, Dave? Huh? On the computer? Computer. Machine, machine. Yeah, where is my registration number there? Sorry? No, don't you speak English? I can we did hayi acting na yona ya ku na original a ni vekelangi yona ni it's just for fun nje. Another one hi nga ku maybe it's related to relationships ku ku na connection yo karhi hi na connection ni twi na ku yi loko ku ri hi ku hi na connection hi nga vula as vugangu ne ku ku na vugangu byo karhi ma ni twi na ku yo sungula it makes more sense ku ya hi definition ya connection but you never know hi fike hi va hi tsanyuka nyana ku ya yeah it can happen ku ri connection hi na connection it's in relation vhele vhele to the dating scene and cheating kahle kahle yona mhaka leyo so ya swa swi tika yana ni ho vhumba va hi nga na tihinte at all and stuff like that. Even then, very, very like track number 5, Baby Bay featuring Aliyah. Oh, your daughter, Baby Bay. I mean, like, you clear this track, guys. Very, very clear. So yeah, in overall, we swi tiva ku generally i ku va ku ri a song leri n'wanuna vhele a va ku a ri directini eka munhu wa yena, Baby Bay, Bay, my baby, my baby, yo cinciwanyana yi ku bay, but I think it's more like babe. So yeah, risimu leri vhele vhele munhu a ri tsala ku inani girlfriend yena, ku nga ku ri swilo swo hambanahambana. If lera connection, it's not a love song, leri hi nga vula ku i ro love song. If ra connection i love song, hi nga vula ku laha nga ri ku complaineni. Ni twi na ku hi nga yi pakisa sweswo in overall this track. So yeah, Baby Bay, munhu i ri kongomisa ka girlfriend yena. It's either it's a compliment song or ku loko na complain yo karhi and stuff like that. And then vhele khe hundza hi ku track number 6. Singo i tirhise tradition liya ya yena la, head on. So yeah, head on swi tikomba ku ri a beef. La hi nga vula ku ha ku Benny Mayengani a nga beefiwi, a nga beefiwi, a ni tivi. Ni nga vula ku ya hi nga vula ku even even against yeah, Benny Mayengani the president. Ko ku vhele vhele details ti unclear, ni nge ti ni ta hemba mina ni ku beef yi tshamise ku yini. But judging from the poster a nga tshama a yi posta, hi swona a vekele tinhloko dya Benny Mayengani, a fika a tsala ku "head on". So we know ku Benny Mayengani i ya ku beefiweni ta. Okay, hi nga tivi ku na lavan'wana va nge beefiweni na, but Benny Mayengani i ya ku beefiweni. Yeah, i nawu leswi hi swi tivaka sweswo ku swi ya ku endlekeni. Ya, na hi ti na hi ti 29 ta July a poste hi swona. Oh, hi nga tiku wa ha boha hi ta nhloko na swa endla a ha boha hi ta nhloko Benny Mayengani, ku nhloko yi hungulela mahala and stuff like that. A boha boha hi swo hambanahambana swi nga ku swi humelerile and stuff like that, mara ku ya boha yena. A ni tivi context yini, mara i ya ku boheni Benny Mayengani la, even others maybe, but i ya ku boheni. Eh, loko loko even others, ni hleketa interview yin'wana ha ku yi vona ku ya ya alostro ka yi trenda on TikTok, twana eh yi ni hlekise ku loko ni ku even others, ni twa ku hume ku vuye ti-others ta alostro, ni twi na ku onge onge no ka ni nga vulangi swona, so eh. Not even united, my brother. Others here, for now, they are sick. Others here, they have alostro. What if now? Okay, and the other issue you spoke also about the lack of Ay. Hayi, and then track number 7, then there. I'm not going to lie about this with I'm not going to lie. And then we track number 8, Indrana. Eish, so leyiwani loko feature n'wansati a hi ta vheta hi swona ku yi ya kwini, so it's a bit complicated ku indzwana xinjhani. Loko ku na n'wansati a hi ta swona ku oh hayi, ku vuriwa yena hosi ngo Mr Post ku indzwana, like yena a kha a tirhisa a male figure, ma yi twisa yana. So a ni voni a female, so it be tough for me to tell ku indzwana xinjhani munhu wa kona and stuff like that. Ra mhaka leyi. So as we can see, hosi ko Mr Post somehow na yena i na 8 tracks. Leswi hlamarisaka swinene, leswi hlamarisaka swinene. Van'wana va kha ku Benny Mayengani i heleriwa vhevhe, ni swi vonile ka ti-comments. So hina lo Mr Post na 8, swa ku na i heleriweni ne. Eh, himpela times swi kahle munhu a nga i nga jaheli ku jaja man. So na ye Mr Post i le ku riskeni swinene hi 8 tracks, it's a huge risk. Loko letin'wana to ti nga biki phela, like loko ti ri few like this, it's a huge risk. Loko yi na vo ma 12 ya wa swi tiva ya yi nga ze yi ba yin'wana, loko yi ri 8 straight, it's a huge risk man, it's a huge risk, very very huge risk. A ni swi support ku va ti ri few so songs, the tracks ngopfu ka ndzumba. A hi electro phela ni leyi, so a redzi swa ku na yi wa ti tshemba, but it's a huge risk, that's it. Even then vhevhe hi ta ka mhaka ya 8 tracks hinkwavo va na 8 tracks, 8 tracks. So hi paka njhani Master T number 1? Swi endla ku ri coincidence. Hi yo leyi ni yi veka ngopfu ka number 1 ku hi side ra mina, ni twi na ku maybe ku nga ku ri a coincidence, swi yo kotlanisa, I guess. Number 2 yi linkiwa na ya coincidence, ku nga ku ri na menemene yo karhi either ka side ra Benny Mayengani or side ra Mr Post, ri nga fika yi kombisa ku oh lowa i ya humesa 8 tracks. Ma vona mhaka leyi, it's either side ra hala ka Benny Mayengani va fika va byela Mr Post or side ra Mr Post va byela Benny Mayengani ku ta huma 8 tracks hala kun'wana. Leswi ni swi vonisaka swona, ni twa na ku na swo swi nga kha swi make sense that way. Number 3, loyi a nga ta ka a nga humesi ti 1 hi a nga kopela. That's it. Hi yena a nga kopela ti-track ta hala kun'wana ku i tingani. Hi pakisa sweswo loko vo humesa vambirhi hi ta stick to number one. Loyi a nga ta nga humesi hi yena a nga kopela ti-track numbers hala kun'wana hi leswo. Yeah, even then in Ghana, all songs were composed by Hosingo Mr. Post na Magigwane, backing vocals. Magigwane u fike pfumela i tirhisa ri DJ Gift. I think swi va swi ri kahle for marketing. Loyi ku Magigwane, people won't even know who we man. So backing vocals Magigwane, yeah, DJ Gift, Shelly Mambane, and Risona. Ku na a new person Risona. Okay. Keyboards by Man King. Okay. Ndlovelo ya nga chat keyboard this time around. Okay, ya ka keyboard sweswiwa. Replace wa Mpanyas. Produced by Magigwane. Okay, DJ Gift, Ndlovela, Man King. Mr. Boss ayiko ka the producers ku lekeni. Okay. Yi nga ri ka the producers this year. Swa ku yi va tshembe ngopfu man. Mixing by Magig DJ Gift and Mr. Post. Yi le ka mixing hosi ngo Mr. Post. Ha kumbe yi mix hi nomo. Yo pom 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 pom. Ku vula ka DJ inani i maphorisa. Hayi mastering by Revolution. Hayi kona va n'wi khome kahle koko mara 2024 I was disappointed Revolution. I don't know what happened. Ha hopefully swi ta swi ri kahle, hopefully swi ta swi ri kahle ku ta ku va ku ri na improvement. Ni twe na ku 2024 ni 2023 a va ri hi disappointed nyana ka i mastering ya vona. A ni tivi man, a ni tivi man, a va nga tiyimiselangi. But hopefully this time around va ta va ndletele swona. Sponsored by Baloyi Attorneys and Justice Minga. Kokwani Djongo and Ngulele, the twins. Okay. Recorded at Centurion Studio. Unfortunately, loyi nga creator a ni n'wi voni loyi. I kona loyi nga creator, i manga ndla Cavallo. A nga vonaka. Hayi yaleyo Hosi Ngoma Mr. Post yi khome na bolo. Ah, kona. Ala a ni tivi why ka leyiwa this time around ni twi na ku yi swi na vu Benny Mayengani sort of because mi nga ma hleketa i ze hi ku khoma bolo na hi Benny Mayengani ambale ta so ha leyiwa ni twi na ku hala yi nga yi inspire hi Benny Mayengani Hosi Ngoma Mr. Post. A yi khomi na hi basketball ni twi na ku yi inspire ha ka leyi ya side ra le ndzhaku amahlweni yes hi nga vula hi ku B_I_G but laha Hosi Ngoma Mr. Post you were inspired by Benny Mayengani ka this one. Ha ka this one is better ya argue guys, he was inspired by Benny Mayengani. Ha ka leyi picture ya le ndzhaku ka back cover a hi lweni ni ku rhala man. Kahle vhele a hi rhuketelani, we can argue. Yeah, let's just argue. A na problem na arguments, no attacks, let's just argue. Mina ni ri a le inspire hi Benny Mayengani ka this cover. So yona as you can see sasekini swinene, even front already a hi vulavuli yona yi sasekini. Unfortunately a hi tiku i manga designer but yeah, the front by far hi yo yi nga saseka swinene yi tlula back. Leswi swi make sense ku ri front yi fike va yi sase ku tlula back, so swi kahle swinene, ntirho wu kahle swinene, stuff like that. So hi leswo hi ta hi kha hi twa ti-project ta ti ri njhani. Loko ku ri amukeza mi subscribe ho ni ta kombela mi tlika subscribe. So hayi by far swi komba na ku Hosi Ngoma Mr. Boss favorite track ya yena vhele vhele hi yo yaliya ya i ma 2K yeah ya DDP and stuff like that. Hi leswo hi leswo hi leswo.